Wangalizi watukufu we televizio ya twaifa, Mungu namnusuruni amuhafadhwini. Kabla karangia harumwa mnofi we taarifa habari yatru, ndo humwelesheani baadhwi za nukutwa zeipanga. Zimadrasa za sirikali na za nafsia zendelea ne mitihani ya libakia la raru lo mwaha 2018, 2019. Wakazi wengi wa libavu la Shisiwani kawashinda wakitekeleza imfumo raru inu harumwa muji wa ezi wa Mtsamdu hasibabu ya lidzaha la puha shikoni. Wanazioni wasomesiwao zinsoma, yaani box pvwadzima na Maître LEM, wavimana maarifa imfumo vili inu. Zini mengoni mwa zinukutwa zapanga taarifa habari yatru ye siku ya leo. Hahandrise taarifa habari yatru nde harumwa mkabala wa shikoni, pvanu ikao dzaha lipuha i alfajiri ya mfumo raru inu, hata itsongesa wakazi wengi wa libavu la Shisiwani kawashinda wakitekeleza harumwa muji wa ezi wa Mtsamdu. Shikoni mkabala ukao na ikatse nde lipare tsele la dukuha, dzaha nde lipuhao ntrongo ikao yo taabisha ya maraya. Mekdash Rijal aendeta aenshi inamna wakazi wakoshia lipare, na ridungi ya matalazuzi ya Rueda Swalih. Mfumo raru ini, wantru wengi wafanyao hazi harimwa umuji wa Mtsamdu, na wao wakotsaha wafanya amali zangina, kawashinda wawaswili hata sibabu dzaha la balili ya lipare shikoni. Baadhwi ya wao washinda wangia harimwa umuji wa ezi, ika fardhi wagade godra au wadunge kawe. Ha bahati ndjema, pvuka warenda zema wa kuwasaidia wao wakotsaha wavire. Wasi ridjipara harumwa muji wa Mpuzini, ridjipara mba ne pare dukuha, wanadamu wasudumba pvanu pva hatwari. Hayizi hazi zatru rasifanya mba wasi agent wa sécurité civile, ma sapeur, donc, kayatsoka namna ne katselo wasuja pvani, ridjerisaidie maranya washuke namna wasukodze de mana rilo pvani. Mkabala wa shikoni unu, ini tsi mara ya handa lipare likantrao msafara wa wao walawao harimwa libavu la Shisiwani. Ntrongo ikao zisiwataabisha ya maraya. Arejel menye haka risipara mjini, wala tsukenza sirikali wale mbio warifanya, wana kamala sitrongo pia zirekea nyuma déjà. Wabeza nwambia mbana waboro warenge ebwe watie rana tobe la daharlini. Mana wahetia tobe la daharlini asubuhi, tare paro joni mvua heja na tobe le lisilalo halishuku baharini. Wabo. Déjà wasi kasi jwa zena zor tsofanya, mana déjà rilemewa. Magari renge fedha sandu sanduku, déjà magari yangaji yakasifanya hazi, izie menyeha. Elo hadisi, wo sirikali wa shoshwara warive, be déjà rilemewa. Kula suku. Ora msosi yao, amsa mazira jete mrezo, za ina mti. Basi usambia ntsi nondo, kama ndo vula i jukuma le parede. Wami kusina mana tagetro ngwaro ne kamsoda mwa radio hobe. Samwaro wede zintrambo, mana mso kudza mteza ngina. Ku 6 heures, kasana ndewani nafanya mwahazo, be malheureusement, pare jandu kwa unu, combien de personnes wala conseil vani, hazingavi zo hoslo ma zimenyeha. Donc, on a commis vraiment ni mana wa zitoko zini. Wadubure, tongosani kamwe, wazi dépêcher, kasfe, au moins, yani, au moins que son. Lidzaha lini lishuku alfajiri ju, libalilia ya maraya hata mtsana ukomo. Magari na maraya liwangulidzana pvani hatwa mayahuka, lidzaha litsovurwa, ili wapare waendelee ne za amali zao. Hawendelea ne taarifa habari yatru, mabahazazi malibovu wanunuao inkarafu harumwa ishisiwa sha Ndzuwani wahiriwa na bwana Nurdin Midilagi, ikao nde awakiliwe idaula harumwa ishisiwa. Za kabaoni nde zahusu ibiashara ye nkarafu. Ya matalazuzi ya Hania Ahmadi, ya mapicha ya Azad Hazilan. Nkarafu ini mengoni mwa madini ya nyongwao ya nkiba ya masiwa ya Komori, hususwan hunu Ndzuwani. Livuna lahidja uka ntrongo nyengi nde zirongolwao na marainya, hulawana na ithamani nkarafu ini inunulwao. Ini nde imana awakilio idaula hunu Ndzuwani, ahira ya matajiri wenunuwao wadje wahadisi. Wale ma collecteurs na ma exportateurs wa Ndzuwani wa nkarafu, ari warongoa amba ne kawatso kubali harumwa livuna lindri yo wani. Wadja wadjeni mba ne wadje wanunuwe nkarafu Ndzuwani mba waivelehe mweze. Na iyo tsiasi hadisi nao, tsiasi para mba hadisi zini, zini hadisi za ntambo. Wantru wani pia kapvo mpatso hadisi morde iyo. Mana djeli kamba hadisi yo wayorongoa ya kweli, yo hadisi ya shinamna. Dunia ya leo kawasi pvahanu mba ne kuziwa mdjeni, mba pvale usenda nunuwa sabuni Ndzuwani, usenda nunuwa nkarafu. Yo shizungu irongolwa protectionnisme. Nayo kaisi existe tsena. Ntrongo muhimu uraja rayi hadisi pvamoja na ledza na zi dispositions zarengwa na wantru wani. Wakuzunguha mba ne wenyewe nkarafu, rangu walo wapvuwao, tawaudzao, wantru walidzao, wantru mdjini, tawalidzao mwendze, sidjiro dhuluma. Akawajauna harimwa litrengwe umudiri wa bavu wa ibiashara, ile hutsangia harimwa zimada za kolagulwa, haivo watanabahi huka, wadjeni walao mwendze wahidja wasinunue nkarafu, thamani ndo uyo uyo na mabahazazi wa Komori. Donc, i ministère ende itwalia hata yeleza, yelewa, mba lazima ni ya marainya wa Komori wapare nafasi. Marainya wao nyangu walimao, hata wavunao, hata wanunuao, hata waudzao. Donc, watoa arrêté ikao isenyesa uwema na ujadidifu, na huva lipicha djema le nkarafu yatru mwendze. Vavo wama en tant que directeur régional du commerce hunu Ndzuwani, tsielewa, mbe lazima ni nishangile likatiba lilo, sa nishangirie namna kamba ne marainya kawastaabiha. Mabahazazi malibwavu wanunuao enkarafu hunu Ndzuwani, mfano wa bwana Hussein Manswabu, aregea anyesa zizo zikao nde wakoza hadisi, na staabu waziparao la udjeli kazidhukuru ha wengi. Asubuhi, kujua upara mba ne thamani ya nkarafu yangina, hata mupara mtsana upara yangina, ne kushumia mutru ngono rizorwa rishinde rije kensi namna ya kamba rishinde risitwali taripare solution. Wakujua upara mwana mkomori amba lawa nde, par exemple, harumwa sanduku, anda zima mpesa za ntru, harumwa sanduku, anda nunua nkarafu, aidhingi, aja nayo, harumwa ezi magasin za ma exportateurs, ta ija nazo pvale, aja, alo akamba kwenu na kilo 500, ula aja, una aja mbilwa amba karisitsa, habe ritsuhununulia kilo 400 wa 80, tsituna basi rifanya na jitihadi tsena mba leo, par rapport na wananyatru wa djeni lo kamba ne ndo wajao harumwa ya intsi, yani yo ntrongo lo kamba risijibwa no swafi huja yao, risashe amba wakati tsoko mdjeni wasili harumwa ya shisiwa sha Komori, nzuzuri aja pare mwana mkomori, wasose pvamoja, wafanye hazi pvamoja, ili waswaja ushinde pare zifaida za ntsihu. Djuzo la nkarafu lini Komori, kula mwaha mlimadji kaji thamani mahususu yalo, hulawa mwando wavuna hata mwisoni. Wasi ristaabiha la hakika za kweli kweli. Za handani utsuhe ya mwiri to pwe nkarafu to shikeno montsi wotsi msafara mwangu. Vavo ratsola tsaji rambie zi sirikali amba warisaidie upande uwo. Ripare ithamani ya lazimu, riudze rijue rienshi ha unafasi mpapvi. Pvani natsotoa fikira amba sirikali warisaidie, shinde ivuna latru lini liende mbeli, liende mbeli, like djema, yani lipare faida. Kena mavuna mema. Nkarafu ini ya zindrongo zindro isa intsi, pvamoja na marainya, wasaidia marainya zindrongo pia qualité. Imitihani ya humalidza umwiso wo mwaha harimwa zimadrasa za sirikali na za nafsia ingia ndziani imfumo raru inu harimwa ishisiwa sha Ndzuwani. Mitihani ikao itsoruhusu wanazioni watsofuzuo wajue waende harimwa zumba za ndjina. Ya mapicha ya Mikdash Rijali, matalazuzi ya Ashkina Dayan. Baanda ya mfumo wanazioni na mafundi wakanao, ha umalidza itsumu na usherehi Indil Fitiri, wakati unu pvani wa harimwa imitihani ya mwiso ya hwenda shumba sha uju. Hazini, rivirilia harumwa baadhwi za madrasa, na wasi rihadisi na baadhwi za madhwamana. Zitrongo za msafara siku ya leo, mana alhamdulillahi, wanazioni wa répondre, yaani waja wengine hao, presque à 100%, wa répondre, wafanye composition yao. Mafundi naja wajibu ihazi ya siku ya leo, malazima wajafanye upinduzi wa composition, rijue, rifanye évaluation ya msomo wa troisième trimestre, bali na msomo wa umwaha wo mdzima. Vavo ranisa zileo, ritso continuer vavo mfumo mdzima hondele harumwa zi, barnamaji ya hezi composition za he troisième trimestre. Wantru wafanya leo, sifanya 1 sur 2, wantru wafanya leo, kasi ja meso, nu waka, wangina ndo watoja meso. De hujua tu amba mitihani mihu ya mwiso ya yo mwaha, sixième, bac na BEPC, ikentsi he namna ini. Sema zini halo nao, kama uli maisha tujafanya vani, au kama mkasoma, mkasoma, kasijua maisha mi. Hoja kama rusome likoli, jue maisha tu ya duni ya meso. Lima fa, na marsona lisma examen zini halini. Mwezi vilifete ramsana composition ya histoire, amwe sali kamvalmiwa no vani sali kati. Fanya compo vilifete jorngetsina na compo ya matava santi alwavo, be fundi rasakaja. Ivo na ezi compo ramdo, yani ramdo mbane, rustamili, peut-être rusoba le 25 alo, be karambilwa, karale zonto zangina. Bamla tambane compo stamsa le 10. Sixième, ikentsi le tarehi 29 ya juin, i bac, ikentsi le tarehi 8 ya juillet, i BEPC, ikentsi le tarehi 18 ya juillet. Na unu mwaha, harumwa BEPC, kavwasi huregea mara ya vili. I bac huregea mara ya vili itsoka ya maandzishi. Lelijio la mfumo vili ndelendelea lidangadzo la hupvima na maarifa la husiana ne zinsoma, yaani boxe. Ruweda Swalihi na Nehani Sufu waendri ata washuhudia wanatsama shababi wangadzao lidangadzo linu na rudungi ya matalazuzi ya Zainabu binti Sofwan. Waka kiasi ya mashababi 20 wakopvimana harumwa miki ya nsoma ile rihirao boxe. Mvimano maarifa hunu uyendelea de harumwa ilise ya Mtsamdu, matsoni ha ufundi wao Maître Lem. Mashababi wani walawa harumwa zinsanansa ze shisiwa sha Ndzuwani. Mwandoni wakana tisidzo. Tsina furaha zaidi tsijiviwa, haivo yamba wanamuji waja wafanye jitihadi, ukamba wantru wajuju wangadze, jerenyesidzo ukamba waswaja uku Ndzuwani. Au ndo wamba Komori haswa ni Ndzuwani, na waja u boxe, ilamba toujours si pratique, nyangu za mazizo tupare leo. Donc, tsijiviwa zaidi zaidi, ilamba wanamuji waja, jari tsanganya, fanya dangadzo, yenyisedza, na wanamuji kawakana tisidzo, ala kulli, japo kana mba wakana tisidzo, be kawakana tisidzo, la ukamba vale warie huwana. Be wakokana tisidzo, hai public, vola mba kawaparo lawa mwendze, wala kawaparo fanya match kwa wanu tsoko vontsi. Au unamba bichwa a recruter, tarije, joriparana vani, jorifunde boxe, rijiliane na nyo walo mangazidjani na mabarani pia, ile pare rishinde ri associer, i club yatru ijue ijilwane mwendze. Wani kawaka wantru baba tu, pvwakana wantru mama, be haivo ikao wakati wa sitati Shawali, ha ulemevu wantru washe kawarenga fuvu. Kati djendze ngena dja uniparticipe nifanye démonstration ngashiteku. Be hauka mbali Ramadhani funga, tashina na rulani. Na pare bahati nangia nafanya démonstration ngashiteku. Be nsimia Mungu mba wakati ujao, toshinda ni participe na djao. Lero nyesedze wanyawe, amba sport ikaikana mtru baba, wala mtru mama. Dangadzo lini ulo liheya na sharia, ikao mundru kashistehi waye utolwa dangadzoni. Be karashinda ra décorer ya zako itsaha, mana rumia ya handra combat sauvage, yo imdécourager dhwamana aka idécourager yo majuri, mana ruwana shindzuwani, na boxe kaipvendze wantru ubayana, na iyo de ntrongo rako irumia, ya pvili boxe adversaire, kapvendze ava mtru imengo ne wamrema, Ntrongo mbili zo ziritowa, tsongesa ta relmino ye ngomba. Karelmino amba karisina résistance hau trini, be relmino ha point mbili zo amba rilawe. Wasoma huwane zintsoma zini, wao ukana ushauku wa hufanya madjiribu. Nako pvendza nenyeseze wanyawo wangu ilo amba nderi travailler harumwa zi sport de combat za aina ya boxe, rangu Ngazidja ta Mwali na Ikabwa, haonyeseza ukamba pvani sport ini, yo kayalala. Mais bon, madhwamana, hau harumwa zi technique za madirigeants ndo wenda wadjilemedza mana, wantru fanya entraînement, amba wadjofanya match. Tsopara ma joueurs wafanya entraînement, mbe karisikia relance za match wala activité tsoka yontsi, wao djipara amba walemewa. Ripvendze ridjuwe, yini mara ya handra amalangadzo yani hufanyishiha. Au niveau international, rikana sifa mangavu na uyo wakati wa entraîneur ad hoc. Vavo wakati unu tsirenge reprise mangavu, mana wasuka unu raikia amba vwa ma national, harumwa ye boxe waika wailawa. Be wasi karaparo djidjuwa habari Ngazidja oho. Vavo ntrongo zini sirisa mangavu, mana tsi wami tu, rina wananyama moniteur wasalia rilo nao pvani, rangu harumwa zi karaté, rangu harumwa zi taekwondo, rangu harumwa zi judo, rangu harumwa zi athlètes za mbali na mbali. Be pvani nsilagua hali dji la ma athlètes walo Ndzuwani pia, be tsitso dailia yangu tu. Ini boxe anglais, wantru udjuwa amba wami ndo moniteur wa depuis zamani. Wanyo ra entraîner pia madzao walishi. Hau encadrer wanamudji leo ikamba ne, isikemba walemewa ndziani, nisifanyisa entraînement. Wanazioni wengi wapvira pvanu, pvwa waenda Farantsa, pvwa waenda Maore, pvwa walo pvanu be kasidjuwa amba boxe inu wasifanya sendra, pvwa ora komia, ntrongo Maore ndezini, wantru walo Ngazidja watrende Fédération Nationale waika waitsungilia, harumwa zi îles, wangalie zi dojo za mbali na mbali, warentse planning programme, ridjuwe rendrese zi boxe za Komori. Rizimwambiani tu huka, mashababi yani, pvwaka wapara wavima na maarifa, haivo ikao, uku ukaungia. Ishikao shendesao imburu ya mhono, yaani handball, shipara dhwamana wa nyumeni nende bwana Mohamed Hussein ikao atswendesa zidhwamana zinu harumwa pvandza la maha minne. Imahafali ya hubadiliana zidhwamana iendelea la mairie ya Mtsamdu. Muhtar Jamil ne ya matalazuzi ya Hania Ahmadi. Mohamed Hussein arenge badala ya Ahmed Dini Kombo harimwa eshiri sha uraisi we ligi ya mpira ya mhono handball ha jarada ya hunu Ndzuwani. Hadhwir mwa ya mawakala wa ya mazama mbali na mbali ya handball, nde mbadilishio dhwamana unu waendelea harimwa lijumba la la mairie la Mtsamdu yimfumo vilini. Zini nde baanda pvwafanyishidziha utsaguzi, nde bwana Mohamed Hussein arenga zidhwamana zini. Nkuu ya handra risipvoshelea marahaba ze ekipu ikamba ndo waritsungua wari wa zidhwamana zini. Apvo leo rirenge zidhwamana, na ipvo rarenga zidhwamana, risambia ze ekipu, amba wasi pvani rirenge zidhwamana zini, na zidhwamana zini razirenga, nde ukamba kila ekipu ilio amba liaffilié hunu Ndzuwani tsu kamba ndo watsoteza usi compétition, alio ne haki yahe nde aipare, wala wasi karisifikiri amba rina upande wa ekipu itsoko yontsi. Harimwa emaha minne ijao uraisi we ligi ya mpira ya mhono mvia unu ajoendesao, asitashia ya mazama mtru akubali na hika ashindwa, ide wantru watawe misajaja harimwa izandza. Fete mtru ahishindwa, akubali amba mtru ashindwa. Na ika mtru aono potro amba asirongoa amba pvali pvwa arbitre wa ntrini mtru na tafadhwali, pvwa zi commission zila amba rizense pvapvo, rizense rangu ilo pvani, na zi commission zo pvanda zense kirasmi, sofanya hazi. Be oleo kamba na ika ku satisfait, ula wandra rema arbitre, au fanye ndrongoo amba tsele za lazima nitaudjivoshe haki yao, zo wami tsatsomia, na resezi ekipu, mtru aeteza, mtru na ika ashindwa, na kalera damba ashindwa, be na ika ono amba kusi satisfait amba ushindwa haki, borwa urenge papier, ufanye rapport, au ushtaki harimwa zi commission ilo amba zense wa pvapvo, yo borwa. Zikao zishwandrisao ya malangadzo ya mpira ya mhono handball waisa wahentsiwa. Na Almashawir atsaulwa asferesheya ya mazama ha udhwamana unu wa kuniwambia amba ya handani wapara administrateur ikao amba waye mtru wa sharia, na waye mtru ikao amba ateze handball, atsodunga zo ikao amba de ze ekipu zikao, mana rono zi commission ikao amba de azentsi, zilizo commission ikao amba kakila umoja vavo wateze handball, wakati de wowo asamini, mana asijua ne zidhwamana zimlindao. Risidale huka ya malangadzo ya handball harimwa emaha ya mwiso yini ika iregea nyuma, tsi hali vani de ya madhwamana na ya mazama watriya jitihadi ile mburu ya mhono handball irenge surwa yangina. Haukadza kifu taarifa habari yatru de harumwa enukta yahusiana ne basketball. Ya malangadzo mahususi yakaya tayarishiwa yahusiana ne basket harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mshindo final wendelea imfumo ntsini harumwa muji wa Mtsamdu na Wani. Harumwa muji wa Wani de mraya wa Terrain de walawana na ushinzi, harumwa muji wa Mtsamdu de mraya wa Shiwe. Ya matalazuzi ya Dinarzad Yusuf, ya mapicha ya Ayatollah Mahmoud na Neihan Yusuf. De halo ikartiye ya Terrain de yalawa na ukungwe wa libakia la 10 la imburu ya mhono itezwao Tsumuni harimwa umuji wa Wani. Iterrain kayakava nafasi iba marzuku rangu de mwandroni mwa lidangadzo lini ata ihukoma yalo. Rangu de hungia shandzani, ukapiteni wa mra wa Terrain atriya mpumu kabisa imra wa ba marzuku. Hazi jitihadi zahe kila ahipara imburu mhononi hahe, yatu uridangadzo hahe ju, mbio zahe de hondro triya idibi. Yini itsongo amba bwana Abdusalam ikao ana utaalamu wa ya malangadzo yani, harumwa libakia la handra, nukta 6 de ashindra azitriya. Wa entraîneur wa ba marzuku bwana Makbul avenzelea abuzidze mteze wangina neka yakiri. Libakia la handra lini likana haiba kabisa, ju la wao wa kuangalia. Limalidzishiha ha nukta 71 ha 52. Wasi nyangu mwandroni amwe i coupe, amwe tournoi. Ridémontrer mba wasi ndo wahodari, donc leo la confirmer tu mba on est les meilleurs, c'est tout. Ifinali ipviri fête ya salama salimina, kapvwako tsa mtru. Wasi équipe ya Terrain ripara leo. Donc ini siku nzu tukufu hamwara na furaha rijiviwa. Match dale kao mtru para mtru shindwa, rika ripvendze leo ripare. Ono ringe mrana mwa ikartiye ya ba marzuku. Leo pvendza Mungu match kayarikiri mwahoni. Mana rishindri riwana, risana ritowa kungwe dibwavu wa mwa ikartiye ya Muzdalifa rimtowa, rishindri ringia finale. Kare espérer amba ripare be au pvendza Mwezi Mungu tsiani leo karadjan leo be sambia équipe ya ba marzuku jitihadi. Na umia Mungu amba mwahani ritsoshinda rirenge ka Mungu apvendze riwane zimbwana hata ripare ritie honneur. Na ufereshea ye équipe ya Terrain, mana waenyesa ijirma amba kweli wakotsaha ifinali ya umwaha unu. Mwezi Mungu ajaanlia ivo wakotsaha waipara. Siveleshea marahaba zangu, promotion yangu Bendafi, overeshea i quartier ya Terrain. Harimwa e gymnase ya Misiri wajau zibashasha uzo zika vavo. Wao washangiriao umra wa Shiwe, wajambia amba zijitihadi zao pia leo de leo. Harimwa libakia la handra, umra wa Hombo de wakia mbeli ha nukta 33 ha 27. Uregea harimwa libakia la vili, umra wa Shiwe ha zibashasha za wao washangiriao, washindri wabuzidza mtezeo. Lidangadzo lini limalidzishiha ha nukta 72 ha 64. Tsikatsi jipanga mba nakopvendza nipare finali ini, be ha bahati ija mba tsashinda nahundra ifinali, wapara wasimérité, wapare ifinali. Vavo tsipvoshelea marahaba wapara na wasi rashindwa, majori yangu na wanyo wangu, karisina problème, rona amba que le meilleur gagne, vavo waganye ndo washiwe, wasi rilama deuxième, inshallah. Vavo ntsipvoshelea marahaba wantru ilo amba ndo wa organiser i tournoi yini, ta raishinda radjanyesa wasi wa Hombo, c'est la première fois radja harimwa i tournoi yini, yanyesa wamba riteze finale, gaya handa radja riteze finale. Vavo ntsipvoshelea marahaba wantru wangu amba mwa ujao ntsoshinda nipare bahati nirenge wadjo kupu yini. Harimwa zimahafali za hutakabadisha zihidaya za ya malangadzo yani, wao wakotayarisha wapvoshelea marahaba wao wakowasaidia. Nde hujua tu huka, malangadzo mauri yani yo utayarishiwa nde Tsumuni. Lile ya mashababi yani wake pvwamoja na tsena wasilatse milimu yao. Wangalizi watukufu wa televizio ya twaifa, na undo ukamilifu wa taarifa habari yatru, ama kabla ya wasuhulagana, nde humna nidzani baadhwi za nukta zikao nde zaipanga. Zimadrasa za sirikali na za nafsia zandrisa umtihani wa libakia la raru lo mwaha imfumo raru inu. Rinshi wajau harumwa mkabala wa Shikoni, upvahanu pvukao nde pvwapvuha lidzaha, ikao wakazi wa libavu la Shisiwani wakana udziru wa hujitekeleza harumwa muji wa ezi wa Mtsamdu. Wanazioni wajau wasomesiwao iboxe, yaani zinsoma na Maître Lem, wapvimana maarifa swamahani imfumo pvili inu. Undo ukamilifu wa taarifa habari yatru, wandzani watukufu, marahaba pvo mwaristamiliya ha hwidunga, na mpvitse barnamaji ndjema ya kheri na baraka pvwadzima ne televizio yanyu ORTC. Miandri ritsoparana tsena wakati wangina ha upvendza yahe Rabbal Alamina, na mkwaheri.